Mae'n cychwyn, mae'n siŵr, o cynllun y cyngor sgynny ni ar hyn o bryd yma'n cyngor Sir Ynys Môn ynglyn â parch, gonestrwydd, bod yn sefydliad sydd yn dysgu. Felly mae hynny'n bwysig i ni bod ni'n cael yn gweld fel rheolwyr uwch reolwyr a bod ni'n cydweithio efo staff. A hefyd yn cynnig neu peidio gofyn i staff neu rhywbeth sy'ch chi ddim yn bodlon wneud eich hun. Mae'n bwysig dall be ydy'r sefyllfa anodd, ond bod ella beth sy'n anodd i un person dydy o ddim yn anodd i berson arall. Felly dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn cael y sgwrs ar lefel mae'r unigolyn da chi'n cael y drafodaeth efo ni a'r tîm neu'r gwasanaeth yn un ar lefel priodol. Ond y peth pwysica hefyd oedden ni'n dechrau sylwi ydy bod yna ganran o staff ddim wedi clywed y gair diolch am ei gwaith, ond oedden ni'n teimlo bod yn bwysig iawn i rhannu'r negas, rhannu'r negeseuon da. Dwi'n meddwl hefyd ydy bod yn onest ac yn agorad efo bobl a roid amserlen iddyn nhw ynglyn â y siwrna ella o ddatrys y broblem neu'r sefyllfa a gweld sut fedrwn ni wneud hwnna ar y cyd efo bobl yn hytrach na gwneud iddyn nhw. Dwi'n meddwl bod hynny'n hynod o bwysig am bod weithiau os di rhywun yn teimlo bod rhywbeth yn cael ei wneud iddyn nhw, dyn nhw'n buddsoddi fel fysa nhw. A dwi'n meddwl y peth arall sydd yn bwysig ydy peidio meddwl bod yr un ffordd yn mynd i weithio efo bob unigolyn, ydy bod yn barod i addasu. Ella bod un sgwrs efo un unigolyn yn mynd dra gwahanol i unigolion eraill. Felly mae'n bwysig i fod yn ymwybodol o'r unigolyn a'r sefyllfa neu'r unigolion a'r sefyllfa mwyn cael y drafodaeth agored yna. Yn bendant, plant a teuluoedd Ynys Môn ydy'r prif bobl sydd yn cael mantais o'r dull yma weithio. Os oes gennych chi weithlu sydd yn cael ei parchu, sydd yn cael ei wrando ar, bod nhw'n rhan o syniadau, datblygu syniadau, a bod ni'n tyfu ar y cyd, mae hynny wedyn yn gwir mynd i wneud wahaniaeth ynglyn â sut mae'r unigolion yna, neu aelodau staff yna, yn mynd i cydweithio gyda plant a teuluoedd yma ar Ynys Môn.